les mostramos hacer una masa como esta. Amasable. Sí, una palabra muy buena. Sí, sí. Palabras también. Sí, palabras también. Sí. Bueno, los ingredientes son, bueno, lo que necesitarás será una cuchara, harina, colorantes, claro, y agua. No, aquí. Pues tienes que hacer es agarrar su harina y echarla aquí. Toda la harina la dejarán caer. Vengan a ver esto. Pues ahorita echar harina. Harina mágica. La magia ha sido. ¿De acuerdo? Y ahora agua. Déjenme los meter el agua. Ok. Ahora les tenemos que echar agua. Por cucharada. Una cucharada. 2 cucharadas. 3 cucharadas. Y pues la amasaremos y si vemos que sigue quedando que queda todavía dura o que todavía está mal. O que todavía está mal. Tienen que amasar muy bien la harina para que les quede bien. Entonces no tienen que hacer lo que Nicole hace de amasarla muy lento. Tienen que amasarla muy fuerte. Y echarle más agua. Mucha agua. Agua que ya tiene harina. Sí, enseñaste la tuya, ¿verdad? Sí, acá está. Vean esa harina. Y más acuerdo así. Y ahora amasando hasta que se pueda hacer. Canción de fácil. De acuerdo, no sé qué decir. Ok, pues la harina ya está quedando. Vean. ¿Más agua o más harina? Más agua. Yo digo que más agua. ¿Agua? Okay. Sí, agua. Ok, lo que tú le pones las chucherías, esa yo lo voy a llevar a pasear por acá. Perdonen por el ruido. Hay mucho viento. Sí, como dijo Nicole, mucho viento. Ok, aquí ya Nicole le puso el agua. Más agua de la que habíamos puesto. Sí, pues sí, más. Era necesario. Y acá lo está sacudiendo Nicole para amasarlo y que quede bien. Pues tiene que quedar bien, digo que quede mal, no puede quedar mal. Tiene que quedar con esta. Aunque nos quedó un poquito mal la de mi hermano. Ahí está. Le voy a mostrar la de su hermano. Que acá está, no, su consistencia no es la mejor, está muy pegajosa y medio dura. No lo sé. Es como tipo normal, pero no tan chido. De acuerdo, ocupamos más agua. Ocuparemos más agua. Creo que sí me va a quedar más. Pero recen por mí. Bueno, recen por la harina. Echarle por aquí. Dijimos lo de la sal. ¿Te das cuenta que lo que estamos diciendo tal vez se vaya a escuchar o tal vez no? Ok, pues el procedimiento es demasiado lento, lo sé, pero hay que pausear si lo tienes. Ok, pues ahí se está haciendo la masa de Nicole. De hecho, aquí está ya más o menos su masa. Poquito pegajosa, pero no importa. Mateo, ¿y tu masa? ¿La del Mateo? ¿Dónde quedó? Ahí está. Pues según yo estaba en la cuchara. Ahí está su rico. Acá está. ¿Pausaste el video? No. ¿Cómo iba? No se le pica ahí si termina.
está amasándolo. Bueno, ahorita te digo. Y Nicolás, grábate. Mío, papi. Ah, tu A ver. masita. Grábate. Y acá está esto. Espera, le eché poquito Este más. es el de la Nicole. Está un poquito pegajoso, pero ya va a quedar bien. Si sigue pegajoso. Uy, sí está pegajoso. Ahorita le voy a echar más harina. Acá está ya el desastre que hicimos. Si no han visto la parte de allá. Oh, no, es tan desastre. Bueno, les voy a mostrar la parte de acá, donde hicimos el primero. Bueno, no es tan desastroso como creían. Simplemente dejamos un poco de granos ahí de harina con agua. Pues bueno, ya está quedando más o menos el de Nicole. Vean, Si está pegajoso, echen la harina. le voy poniendo el colorante. Porque aquí le voy a poner el colorante al mío. Ven, Mateo, mira. Acá está mi tazón. Acá. Mira. Y acá voy a echar la harina. Y entonces ocupo echarle el colorante. Mateo, ¿cómo se llama eso? Tatina. El mío. ¿La tuya? La mía. Ahorita. ¿Qué ton? Vacío. Y bueno, voy a hacer uno morado. Así que ocuparé un poco. No, Mateo. Ahora para completar el morado le ocupo poner azul. Es ese, pero ahorita lo usas. Espérate. Ok, ahora lo que ocuparé es agarrarlo y moverlo un poco. Tal vez te queda negro. Ahorita agarras ese colorante tú, ¿eh? Bueno, si lo quieres de morado, ¿no? Y lo tienes que ir amasando. Y amasando. Voy echando un poquito. Yo quiero hacer como un tipo galaxia, como me está quedando ahorita. Más o menos, poquito, medio. Oh, es verdad, galáctico. Galáctico, lo vamos a hacer galáctico. Muy galáctico. Perdonen que estemos gritando tan fuerte, pero tenemos que hacerlo porque el vecino de la Nicole tiene un carro que cada rato suena muy fuerte. Sí, ¿verdad? Es la casa, tiene un perro. Bueno, sí, la casa. Mis manos están haciendo muy moradas. Lo siento. Ya quedó el mío. Ya quedó el suyo. Ya quedó el suyo. Ok, ya voy terminando yo el mío de colorarlo. Simplemente ocupo pues moverlo más, sacudirlo más, estirarlo un poquito. Vean esto. Es tal galaxia morada. No le echas mucho, Mateo, ¿eh? Sí, Mateo, no le eches mucho. Acá hay un lunático, vean, que le quiere echar mucho amarillo. Mucho amarillo. Ok, aquí está así. Lo tenemos que mover mucho y pues le voy a echar poquito más. No, 5, yo digo. ¿Más harina? No sé. Sí, más harina. Y listo. Perdón. Ok. Listo. Adiós. A la próxima les mostramos la masita de Nicole. Bye. Aquí está la mía. Muestra la tuya, Nicole.
Acá está la de Nicole, la pinta blanca.